Deus peulvanioù Sant-Just e-kichen Redon e loc'hont kuit hirio. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o godelloù. Reter, Kornôg, Kreistnoz. Ah, poan-gar am eus! Bep noz e rankont bezañ ar re gentañ en ul lec'h ma zo bet lezet e roudennañ gant un dudenn vrudet, ar rastellad poeñchoù 'vel-se. Evit tizhout o fal e vo ret dezho kavet piv eo tudenn an devezh, dirouestlañ kevrinoù. Ur veaj 1500 euro zo da c'honit evit ar re gentañ. Dezho d'en em zifretañ evit kavet o hent, bod ha boued. Salud deoc'h-holl ha degemer mat. Hiziv emaomp e Sant-Just evit c'hwec'hvet abadenn Foeterien. Tri skipailh oc'h ober tro Breizh. 50 euro da bep c'hoarier, ganto 'vez dijolet istor ha sevenadur Breizh. Deomp da welet anezho. Mat a-walc'h 'm eus kousket hiziv večere yen, večere gleb. Mat eo, kousket 'm eus. Ne anavezet den ebet amañ. Neuze kavet hon eus gwelloc'h kavout ul lec'h diouzh an noz e-lec'h ma vefe tu kampiñ digoust. Kousket 'm eus mat a-walc'h met e-pad ar mintin e oa yen ha glav a rae. Dec'h noz omp tremen penaos war an hent aze evit gwelet al lec'h, klask an henchoù un tamm, ma'm goul penaos digant an dud a oa ban da varn pelec'h e oa an henchoù. A-benn ar fin omp chomet da gaozeal gante hag goude omp bet pedet a-benn ar fin gant Kristina ha Yannick penaos da evañ banneoù, a-benn ar fin omp kousket ba kroec'h. Da zek eur oamp skuizh-divi, neuze kousket hon eus en un taol. Mais goude, pad an noz, ar yenijenn zo deuet, neuze riv hon eus bet un tamm, mais bon, mont a ra. Ar yod amañ 'vez dousoc'h evel er yod e Sant-Malo. N'en deus ket roet poent gain din a-vec'h-mañ. Dec'h da noz hon oa plantet penaos lakaet an deltenn. Bon, bah, ret eo bet deomp distreiñ evit kemer en-dro an dafar. Marteze e tremenfomp dre ar bourk pouezomp hag piv eo anv mat ar vro, ma'z eus goulennoù, peotramant amañ zo internet ivez tout, marteze e vo un tamm sikour ouzhpenn. Aze hon eus pevar poent lañs, ha neuze bah, tu zo deomp an noz-mañ kaout seizh poent lañs, neuze bah, perak pas kaout ar seizh poent lañs fenoz, neuze roet vo hon seizh gwellañ hirio. Sur a-walc'h vo un trede plas ganeomp, te ar re all deus kalz muioc'h a poentel, ar re gall. Ret eo deomp gounez pe hirio pe warc'hoazh. Chañs ha fichañs. Gant Alan ha Kevin e va bet goneet 20 poent en devezhioù kentañ. Gant Klervi ha Dewi e va aet 16 poent. Gant Valéria Nelly e va dek poent. Salut deoc'h-holl, tudoù, mat ar jeu? Ya. Prest oc'h da genderc'hel gant ar c'hoari? Ya, ya. N'oc'h ket re skuizh? Mont a ra. Dec'h 'mo lavaret deoc'h dija 'vefe hir an hent, met hirio 'vo un tamm hiroc'h c'hoazh pe damheñvel lakaomp. Geo. Neuze na gollomp ket amzer diouzhtu. Roet 'vo un diell da bep hini ac'hanoc'h. Komprenet ho peus evel-just petra oa skrivet war an tamm paper? Neuze war an diell-mañ ez eo skrivet anv tudenn an devezh. Met skrivet eo hervez Karrez Vichner. Evit diskoulmañ ar frazenn, ret eo deoc'h kaout un alc'hwez. Karrez Vichner zo ganin, ha roet vo unan deoc'h da bep hini. An alc'hwez a zo laer, L A E R. Setu evidoc'h hag unan all evidoc'h. Pezh vo ret deoc'h ober bremañ eo kavout anv an dudenn, reiñ a ran emgav deoc'h neuze e Roazhon, war ur blasenn lec'h ma veze lâret ar re kondaonet d'ar marv da vare ar roueed. Mat eo? Chañs vat deoc'h, hir eo an hent, kenavo tuchantik. Enkriptet eo bet ar gemennadenn hervez un hentenn bet savet er c'hwezekvet kantved, Karrez Vichner. Pep lizherenn eus ar skrid orin zo bet erlec'hiet gant ul lizherenn all, met diblaset eo bet pep hini hervez un urzh disheñvel el lizherenneg, er c'hontrol deus Karrez Kezar, a ziblase al lizherennoù deus tri flas hepken. Evit dirouestlañ ar skrid e vo ret ober gant an alc'hwez laer, asambles gant Karrez Vichner, ha kompren penaos ez a en-dro. Evit dikreptañ ez eer kuit deus ar renkennad a glot gant lizherenn gentañ an alc'hwez. Mont a reer betek lizherenn ar skrid enkriptet hag erlec'hiañ a reer al lizherenn-se gant an hini zo er memes kolonenn e renkennad kentañ ar c'harrez. Ha kendalc'het 'vez evel-se gant eil lizherenn an alc'hwez. Ma ganit? Mais ah non, ganin. Ganin. Buan eo bet graet o jeu gant Alan ha Kevin. Merde. Ni vo tuchantet Irweon, an dra-se zo fiskal. Ni ya de vrei deus met petak reon d'ar blasenn lec'h ma veze lazhet ar re a vez kondaonet d'ar marv e amzer ar roued. Klervi ha Dewi hag ar merc'hed a zibab echuiñ an dekriptadenn war an hent. Anton ne gomprenet ket, an mignon tur, ha me ne gomprenan ket na ket. Keit m'emañ Alan ha Kevin o c'hortoz a-hed an hent-bras emañ Klervi ha Dewi en un oto deja, o klask atao penn an neudenn d'o skrid en ur bellgomz d'ur mignon. Ok, ah, ya, Laer eo. Laer. Aer. Ar merc'hed ivez a gav ur c'harr-tan dizale. Ha bec'h d'an dikriptañ gant skoazell ur mignon saozneger. Yeah, it's yeah. Reseyez Yeah. N'am ket matematikourion. Me kennebeut. Hey. Ah, ne suis Marion ar Faouet a tien. Emañ di lec'h en ar wi ven ket souezhet ma vez Marion ar Faouet er gir hag int er Faouet en yac'h. Kevin hag Alan n'o deus ket fiñvet c'hoazh pa'z eo bet lezet Klervi ha Dewi ur 15 kilometr bennak a-raok Roazhon. Merci. Made. Ya, Marion. Marion ar Faouet. Miaet ar Faouet. Valerian eus kavet e sikour Wayne aze. Mais Valerian eus kavet. Ar Faouet Kreiz-Breizh. Ya, ar Faouet a zo aes a-walc'h da gavet, n'eo ket pell a Langoned. Gourc'hemennoù tudoù erru doc'h ar re gentañ. Neuze, kavet ho peus ar respont? Den an devezh eo Marion Faouet. Mat-tre, neuze, reiñ a ran deoc'h ur poent bonus deus tu. Ouzhpenn ar 16 poent se ra 17. Bremañ un amprouadenn all am eus da reiñ deoc'h. Setu un amprouadenn all. Bevet he deus Marion e-pad ur pennad e Kernaskledenn. He fistolenn a zo chomet dindan porched an iliz. Kasit anezhi d'ar Faoued. Kernaskledenn. Mat eo? Ya. Kenavo tuchantig ar Faoued neuze. Kenavo. Kenavo. 23 e oa Marion ar Faoued pa gemeras penn ur vandennad laeron er bloaz 97. Betek 40 a dud a voe dindan e urzhioù. Laeret e vize gante marc'hadourien o tistreiñ deus ar foarioù etre ar Faoued ha Karaez. E 752 e voe harzet Marion ha toullbac'het e Poullaouen, met dont a reas a-benn da derc'hout kuit gant sikour mignoned. 3 bloaz war-lerc'h avat e oa paket da vat ha kondaonet da vezañ krouget war blasenn Sant-Kaourintin e Kemper. Brud vat he doa dalc'het Marion en he bro en desped d'he gwall-daolioù dre ma ne laere nag ar re baour na tud he c'horn-bro. Echuiñ a ri e dija ar re gentañ sur eo ha bec'h dezhi betek al lise. Ur plac'h n'eus paouezet hag az ae betek an ti-gar, neuze e oa laouen kas ac'hanomp betek plasenn Alice. Ah, Anton! Salut! Hag achez? Ya. Ya. Ar baotred zo tont. Gourc'hemennoù, merc'hed. Ha neuze, mont a ra gwelloc'h eget dec'h? Ya. Kavet ho peus an anv neuze, piv eo? Ya, Marion ar Faoued. Mat-tre neuze, un amprouadenn all. Deoc'h da choaz ur gartenn. Petra zo skrivet? E Pornvaez eus bevet Marion pa fell pevar budget eus bet eno e kavo anv yaou e tal Bikadell. Pornvaez, ya! Setu neuze deoc'h mont betek Porlois hag en em adkavout a rimp-ni war-lerc'h er Faoued. Hag ur chwech. Chañs vat deoc'h ha kenavo fenoz. Kenavo. Siwazh, erruet oc'h d'ar re ziwezhañ, paotred, met gourc'hemennoù memestra, n'eo ket bet re ziaes. Un tamm. Un tamm. Bon, kavet eo bet ar ger kuzh ganeoc'h? Ya. Marion ar Faouet. Marion ar Faouet. Neuze, un amprouadenn all evit echuiñ evidoc'h. Setu Tu zo dit lenn mar plij? Harzet e voe Marion gant an archerien en ur barrez eus ar Poer. Pegoulz ha pelec'h ar respont a gavor dirak ti ar Senachal e Karaez. Neuze, ur wech kavet ar respont, emgav a ran deoc'h er Faouet, fenoz. Ok. Mat eo? Mat eo. Chañs vat deoc'h, kenavo fenoz. Ken fenoz. Ret eo d'an tri skipailh mont d'ar Faoued, met Klervi ha Dewi a ranko tremen dre Gernaskleden evit kavet pistolenn Marion. Valeria Nelly a ranko paseal dre Borlois. Hag Alan ha Kevin a vo ret dezho ober un dro dre ti ar Senechal e Karaez. Da'm soñj kemeret ar metro betek Villejean. Ha goude aze anavez a ran mat al lec'h evit ober betek 13 Brest. Roazhon-Brest, met neuze paouezet vo e Gwengamp, goude Gwengamp Karaez ha goude Karaez ar Faoued. Evit mont kuit eus Roazhon hon eus kavet dikejiñ digoust evit ar metro, neuze atav oa ar mennozh ganeomp derc'hel un tamm arc'hant da gostez. Se zo aes, c'houi biz-meud amañ, mais amañ vo spontus. Hir e vo. Anavezout a rez Republik? Evit mont kuit hon eus kemeret ur bus hag hon eus tapet diouzhtu, quasiment diouzhtu ur bus. Hag ar re ez eomp betek Ploermel gant ar paotr, neuze bon evit ar poent ez a mat a-walc'h an traoù. Glav a ra, met evit ar poent ne ra ket glav pil, neuze mat eo, met gwelet vo penaos eo an amzer hirio ha bon, startijenn a zo ganeomp, setu gwelet vo. Mia en oto, ker glav a ra. Ya, destret va. Ya. Ma voler eit nol, pod ar c'hamera da digaset genet pe... Ha n'eus ket, mais... Gant o mignoned eo bet kaset Nelly ha Valeria e-maez kresk Roazhon ha n'int ket chomet pell o c'hortoz war hent an Oriant. Mont e yaimp devinet, ar bouch tud e ra an hent Juined hag an Oriant. Mar a vec'h 'meus dija graet an hent-se dre war Bismuth, neuze sur e vo gwell. Eus ket chañs zo paouez erru el lec'h hon doa c'hoant ober c'hoari Bismuth. Mais bez zo tud dija hag a zo c'hortoz. Neuze, ba, gortoz a rimp ez afen kuit. Neuze, emichañs gant ar plac'h ez aio buan hag gant ar paotr. Mais bon, bez zo ar plac'h, neuze marteze vo aesoc'h evito. Daou zevezh zo e Roazhon omp chomet stanket un eurvezh hag aze da'm soñj 'voimp c'hoazh stanket un eurvezh evit mont kuit eus Roazhon. On dit pe bod. Bezañ re gentañ ba Raon graet war dimp en fait. Ha goude meump bet meur a vizer a-benn ar fin kuitaat Raon. Oa ket aes tamm bet penaos an dud war an hent bras a gase ac'hanomp penaos Ploermel, Jocelyn, Loguner, Bod ha Echter ebet dimp. Mont a ran kuit bremañ, neuze tu vo deomp kregiñ da c'hoari biz-meud diouzhtu. Neuze deomp dezhi, arabat koll amzer. Ouais, Roazhon zo brein, zo sac'het amañ c'hoazh. Ba, ne lec'h all e Roazhon, mais bon, n'eus ket chañs e Roazhon. Hirio evidomp, ma erruomp diwezhat n'eo ket ken grevus aze, ur poent dale vo da'm soñj war Klervi ha Dewi ma gonezomp hirio. Neuze pep tra vo posupl warc'hoazh. Alre! Petra zo? Kaer he deus klask, poan he deus Nelly evit sederaat Valeria, rannet he c'halon ganti goude bezañ bet lezet he mignon e Roazhon. Merci beaucoup. Vous faites des bisous pour nous. C'est super gentil. C'est pour vous faire gagner. Oui, André. Merci. Hag ar McDo zo just war-eeun ar c'hemm eus Naon ivez. Bremañ emaomp e-kichen Gwengamp. Neuze aze Gwengamp Karaez bez eus 50 kilometrad. Evit da'm soñj, mont a raio evit Karaez ha goude Ba, n'omp ket pell a-benn ar fin eus ar Faoued. Gleb a ra bremañ, met kavet hon eus ur pont, neuze n'omp ket gleb, ha n'eus ket ezhomm implij ar c'haoued evit ar poent. Il faut qu'on aille à Port-Louis et Port-Bell, c'est le plus direct, quoi. Yes. Merci. Chañs hon eus bet da vezañ bet tapet gant ar re zo kalz a glav pil a zo. Dewi, Madé! Dewi! Ah mais kemer a ran an ale, quoi. Mat pell zo. Allez, deomp dezhi. Coucou. Vous connaissez un peu Port-Louis? Port-Louis? Oui. On habite là-bas. Ah, Ne yei de Port-Louis, à Chen. Marion Le Faouët, du Faouët, c'était une femme brigand. Oui. Un peu une sorte de Robin des Bois. Oui. Hop. Gourc'hemennour, zo erruet dirak ti ar Sénéchal. Neuze setu ar pezh o peus ezhomm evit mont betek, Faouët. Ok, mat tre. O klask kuitat Karaez ma Alan ha Kevin. 4,30 km a chom dezho d'ober evit digouezh d'ar Faoued. O paouez kavet un oto e Kernaskledenn mañ Klervi ha Dewi. Ha 15 km hepken a chom dezho a-raok ar Faoued, met gant henchoù bihan. O tigouezh e Port-Loeiz mañ ar merc'hed, 50 km dezho c'hoazh evit pakañ ar Faoued. Etre Klervi ha Dewi hag ar baotred e vo c'hoariet tennadirioù. Oh, lekker amzer! Nessa! Landelen. Pierre Bigelli desbet Marion Erfavet, Termer, Renette, Beganet e 1055 30. Jeannette, Beganet e 1057 30. Ha Thérèse, Beganet e 1055. Hag ur mab Joaquin, Beganet e 1050. Mat, dan der Favet neuze. Fiskal en amzer amañ! Poan me chomet e Port-Louis, fresk. Claire Ruin, a-benn ar Gourin. A Gourin. Non, Roudou Alouek. Roudou Alouek. A mare. Me zo gant da Gourin. Da Gourin. Ma klinik. Ra zo farsus peogwir ma mamm-gozh oa ba Couvent Bleu, ba Gourin. Ah, ya. Pa oa bihan tout. Ni oa deus Plevin. Da Plevin? Deus Plevin. Ah. Gwen a kas ar c'hanon betek ar Faoued. Gwen a oa en ti. Ah, il oa ur plac'h a oa ganeomp lycée. Merci, bravo! Gourc'hemennoù tudoù. Mont a ra? N'eo ket re gleb? Mont a ra. Mat eo bet aze? Dizingal, mais ya. Dizingal, Ya. ar re gentañ oc'h, dija. 5 poent evidoc'h, mat eo. Mui unan tuchantik. 16, 17, mui 5, 22. Mat eo? Mat eo. Un dra bennak ho peus da reiñ din? Ya, ça va, ça va. Hopala, n'eo ket karget da nebeutañ. Ya, dankot. Eus ket poultr e-barzh an itra, trugarez, gourc'hemennoù deoc'h. Neuze, bremañ, ul lec'h kousket, ha kenavo ar c'hoazh evit fin ar redadeg. Mat eo? Dreist. Kenavo. Kenavo. Ha chañs vat en-dro. Gourc'hemennoù. Ha ta paotred? Mont a ra? Ya. N'oc'h ket re gleb? Mont a ra. Start ebet, gant ar glav ha tout, amzer fall. Roazhon eo bet an diaesañ. Roazhon? Chomet oc'h pell e Roazhon? Evel boaz. Bon, erruet oc'h da eil, tri foent evidoc'h. Un dra bennak ho peus da reiñ din, ur respont da nebeutañ. Peur ha pelec'h eo bet harzet Marion ar Faoued? Se Poullaouen, d'an 2 a viz Gouere 1752. N'eo ket skrivet eo war an tamm paper aze. Setu. Mat eo tri foent evidoc'h neuze paotred. Se ra tri foent warn-ugent evidoc'h ha daou boent warn-ugent evit Klervi ha Dewi. N'eo ket graet ar c'hoari c'hoazh. Ne chom ket met deoc'h kavout ul lec'h evit kousket. Chañs vat dit warc'hoazh, nozvezh vat, kenavo. Ken warc'hoazh. Ken warc'hoazh. Porloeiz eo fiskal gant aouil kriv hag tamm e reglamm e pacheri ha fresk eo hag an aouil vourg lan a halen. Vat a re. Ha bremañ lan a vez John en-dro a wel en di ar war. An dra-se eus gwraet vat. Porloeiz. Goude, ma ne grede e vez chañs ganeomp, e vez lañs ganeomp, Yann. Met lâret zo bet deomp goude Porloeiz e vez arri war e ral dija ar Faoued. Neuze neus lâret ne servij netra mui pelloc'h ni a rest amañ. Ha setu, poent ebet aveit hiniv. Digouezhet eo Klervi ha Dewi ar re gentañ, gounit a ran hirio c'hwec'h poent. Alan ha Kevin, digouezhet da eil, a resev tri foent evit an tennad-mañ. Valéria ha Nelly n'int ket deuet betek penn, ne c'honeont poent ebet. Chom a ra ar baotred er plas kentañ, met gant ur poent a lañs war Klervi ha Dewi hepken. Se 'neus graet vad dimp, evit ar poentoù, evit ar moral. Bon, ba warc'hoazh 'vo gwelet. Un devezh ouais, diaes, un devezh all c'hoazh. Ba, evit mont kuit eus Roazhon oa ur sapre afer. Sañset e vez fall an dever, met ar santimant em eus eo bet ket ur mat. Mem ma n'en eus ket gouniet netra. Benn ar fin, war ar maez hon eus bet muioc'h a chañs. Kemeret omp bet kazi diouzhtu gant an dud. Tud war ar maez a zo jentiloc'h un tamm. Hag e kasomp ac'hanomp un tammig pelloc'h ivez deus ar pezh a c'houlennomp. War ar c'hant euro, chom a ra deomp tost 50 euro. Neuze marteze e vefe implijet evit kemer un taxi pe ur c'harr-boutin pe un trin. Neuze ret eo soñjal da se ivez. Me 'm eus gounezet dija peogwir ur c'hoari-se eo tu din da gavout staj e brezhoneg, staj digoust. Setu. Mar a-vec'h 'm eus bervan munet ar gir doc'htu, met à la fin ni zo gozet cheñch bremañ. Ha bourrapl eo bet ha demeus-suj 'neus bevet un dra vije bevet lies hag un dra-se 'neus bet chañs ur sort. Un dra vrav eo da vivain ur gwir avantur. Kavet bod deus noz ha kavout boued hag mont da gousket. Dimenet ket ar pep diaesañ ba c'hoari. Puis dermat 'vez quand même diskoulm. Amzer zo, n'omp ket streset gant an eur o tremen gant ar skipailhoù all 'benn ar fin. Ignard a ra seblant e koustam e ti ar mignon din, ti Erwan, a zo e chom amañ ar Faoued. Ha sur a-walc'h vo graet bourrapl un tamm ha komzet lâret kêr hag àr-lerc'h vo kousket mat. N'eus ket ur poent lañs bremañ. Ha dec'h, padal on oa pevar. Neuze pep tra vo graet ba warc'hoazh. An daou skipailh a zo penn un chañsoù, nan bon, gwell e vo. Chañs fichañs. Chañs fichañs. Ret eo deomp ba erruout kentañ. Pe eil hag ar skipailh all vefe ba ar re ziwezhañ. Neuze, ouais, ret eo gounit warc'hoazh. Kenderc'hel a ra an avantur. Ar sizhun a zeu e adkavoc'h ar foeterien evit an tennad diwezhañ a loc'ho kuit deus chapel Santez-Barban er Faoued. War roudoù un dudenn vrudet a rankin dijoloiñ. Ha bremañ omp stanket e Putenn Gourin. Gouel peus gant an dud? Neuze aze, ni zo laouen a-walc'h. Douarnenez, doc'htu! Foeterien!